Iqnan khawf tiqpov yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef bidaef keuv naeqlaf-euq maqbyav zarzir daefluf-eu huiqgor-eu Aqda Miqyaer-euq tsawrmyanr ciqhuiq ciqmanr nae yawbae jaceuq ma. Gaq-euq iqnyir deuq yawqghaq navluf khawf yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef-a laer jan ma de. Nawmaf yawqghaq navluf Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae nuisar of luf-ur. Khoertaef maqngeur-eu Yeqsur Kali myavpyawq-anr haw nae ngaq nae ngaeq-euq video deuq tiqtiv aqcawq-anr shaer naeq-eu deuq-anr maqaer, Miqyaer-euq dawqkawq-anr yawmuiq paq-aer dzawgeuf luf-eu deuq-anr maqaer, guiqlanq sharcaw naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, ghaq caw bif naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, tiqpawf jir jaq-anr nae Yeqsur Kali-euq myavpyawq-anr haw nae bifnaeq damqnaeq laf-eu deuq-anr maqaer, guiqlanq huiqdui dui mya. Nawmaf yawqghaq navluf khoertav Sanqpaq Miqyaer jawrgar jav-eu nuisar of laqkhaq caer-eu tsofngaer ghae jeq hawr-eu tsaqler dzoerler ghoernya gaqnya-eu guiqlanq za uqtaf, yawdaef daef ngae Miqyaer nae guiqlanq bif-euq mrkar sarkar khoertav aqmyanluf keuvle luf-ur. Aqmeq. Yeqsur Kali ghofdaef lar-euq garkawv-anr tafler-awr nae ja sawr-eu aryamq par biflaf-euq mirnae, Sanqpaq Miqyaer guiqlanq jaceuq ngae mae. Yircoer ni jav mya. Iqnan nar naqba armyav lekeuv laf, naqba kof-a laf, naqba shif-a laf, naqba shif jeq nga arlawr. Narhaq luf ma lor, jawrluf ma lor-eu nyir deuq-or, naqba shif mae arlawr. Narhaq luf deuq nawr siqnya ngar nae mawr daq. Aqmyan-euq maqnarhaq mawr daq, maqmawr nga khoer mawr jir arlawr. Kae iqnan khawfni, Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq garkawv-anr tafler-awr nae ja sawr-eu danqbae-awr taq lof-aer Jarlif gui nae dzawgeuf kar-euq. Ghaqkhaer yawhuiq 3 yawzaq 26-anr tiqghaq lof gui ma arlawr. Ghaqkhaer yawhuiq 3 yawzaq 26-anr gar aqkaq Jarlif-anr hawr-eu manq Jarlif-anr laer haw ngaejawr-aq, aqcuiv cuiv tanqpov tanqlav laer boftaq nya arlawr. Yawjeq majeq aqduimaf miqcmq dawq hawr-eu aqkaq dawq laer ngaeq nar, aqkaq dawq nae ngaeq-eu miqcmq dawq nar tanqpov-aer ngaeq mae laf arlawr. Khoerlof bof beu taq nya arlawr. Aerkhawfni dawqtsuif-aq tsaq taef-a. Dawqtsuif tsaq gar nae aqduimaf aqkaq Jarlif nar, arhu Jarlif bof baebae ngae, ghaqcav laer aer gar teughaq cuiv maqsar sawr-eu maqsiq maqaer nya nga jir arlawr. Aqcawq Jarlif-anr maqgui nar maqsawr larni ghae-eu ghawqmyani anr mae arlawr. Aqduimaf Jarlif-aq. Aerkhawfni, aqduimaf aqkaqzaq-anr aqkaq sanqbof nae Miqyaer-euq dawqkawq boftaq-euq Jarlif heu bijav naeqlaf-euq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqmeq. Aqcawq tsawrjeuq nar Jarlif armyav pov armyav jeq jav maqsiq. Aerkhawf aqduimaf aqkaq nar heu tiqjeq ngeur maqjav mirnae, dawqtsuif yawqdmq yawq-anr maqhaw-aer nya nya arlawr. Aqduimaf aqkaq nar, aerkhawf aqduimaf aqkaq jir nyiq jeq jav nga nae aqmyan-euq saqlaq lor Pawrluv nae yaq baebae naeqlaf-euq hawr-eu saqlaq lor Norghoeq nae parya-euq laer nyiq jeq jav nga nae arlawr. Aqduimaf aqkaq jir heugar saqlaq lor Pawrluv gar gui nae saqlaq lor Pawrluv nae bof gar gui ngae maqghov shawrlar nar, saqlaq lor Norghoeq nae bof gar par haw-ir ngaejawr-aq ghovshaw lar-eu mae arlawr. Saqlaq lor Norghoeq nae bof-euq gar gawr par gui ngae maqghov shawrlar nar, saqlaq lor Pawrluv nae bof gar par gui ngaejawr-aq par ghovshaw lar-eu mae arlawr. Teumirnae Jarlif nyiq dmq jav-eu heu tiqdmq tiqpov gui nga nar, ghovshaw dzaeqlar-eu mae arlawr. Khoertaf-aer par ghovshaw dzaeqlar-eu gharduq nar, aqduimaf manq Jarlif gui nya deuq-aq manq Jarlif gui, taiq Jarlif gui nya deuq-aq taiq Jarlif gui, gaqlaq gui nya deuq-aq gaqlaq gui laer gui nar, par ghovshaw dzaeqlar-eu mae arlawr. Kae tmr mar aqduimaf Jarlif gui-awr tiqghaq lof-aer dzawgeuf kar-eu. Ghaqkhaer yawhuiq 3 yawzaq 26-anr jawr boftaq nga laer ngeur nar, Zaqmar-anr bidov le-awr nawmaf jawrgar yawbae bi oe-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf-euq lafkhoer yawqghaq navluf yawqha-euq iqbax noeqpov-awr byaerdzaeni khoerlof-aer bi oe-euq mae. Nawmaf iqbax maqnoeq, nawmaf iqbax noeqpov-awr byaerdzae nar, Miqyaer nawmaf-anr guiqlanq yawdzanr bif taef-a laer, Beqtuvluv aqyawfmaf-anr aernaeq-euq mae. Aqkaq Jarlif nar, Yeqsur ghofdaef lar-euq laer aer-eu dawq teudawq maqanr nya lawr. Aqkaq Jarlif-anr nar, Jarlif-euq can-a lawr. Aerkhawf aqduimaf manq Jarlif-anr tiqpov haw kar-eu. Manq Jarlif-anr, manq Jarlif-anr tiqpov haw kar-eu. Anr maqsiq-a lawq, manq Jarlif jir. Aqduimaf tiqghaq lof gui ma. သင်တို့တွင် မိမိ ဒုစရိုက်တို့ကို ကျင်ဆောင်ဖယ်ရှားသောသူ ရှိသမျှတို့အား ကောင်းကြီးမင်္ဂလာကို ပေးစေခြင်းငှာ ဘုရားသခင်သည် မိမိသားတော်ယေရှုကို ထမြောက်စေတော်မူပြီးလျှင် သင်တို့ရှိရာသို့ ရှေးဦးစွာ စေလွှတ်တော်မူသည်ဟု လူများတို့အား ပေတရု ဟောပြော၏။ Aqmeq. Miqyaer guiqlanq jaceuq kar-eu. Miqyaer guiqlanq nae jaceuq paq-aer ghae nga laer ngeur nar, manq Jarlif gui nar nav shawlar nga. Nawmaf yawqha nae mrlaeq-euq iqbax deuq-anr byaerdzae-awr, maqngeur nar maeqhu paw aqduimaf-anr tanqpuq le-eu iqbax deuq-anr zandzeu-awr, khardaef-eu tsawrhaq deuq-anr guiqlanq bif-eu gharduq, Sanqpaq Miqyaer-aq, aqyawf-euq Zaqmar Yeqsur-anr bi ghofdaeflar ghaq-awr, nawmaf jawrgar jeqhu bi oe-euq mae laer boftaq-euq mae. Aqmeq. Arnavni shaw nya ma Jarlif gui nar, aqkaq-eu gar ngaejawr-aq maqghov shawlar lawr. Teumirnae tiqpov tiqnav aqduimaf aqkaq-eu gar taef-aer gui ngaejawr-aq, tiqjeq garni maqghov shawlar-aer maeq-eu ghaq nae par maeq nar ngar jaeq, yawgawr narhaq-eu deuq ngar jaeq maqpar ghovshaw nya lawr. Arnyaf aqcawq-euq Jarlif-anr maqgui nar, aqkaq-eu gar taef-aer gui ngae maqghov shawlar lawr. Hae, Yeqsur ghofdaeflar-euq maqanr-eu beu Jarlif-eu deuq-anr aqkaq-eu gar. Saqlor nmr ghoeq nae yaq-euq dmq nmr-anr anr-eu bawle ngar maqgui nya lawr. Saqlor Pawrluv nae yaq-euq heudmq-anr myaqmyaq gui mirnae, heudmq-anr mae hawngae, Yeqsur ghofdaeflar-awr laer maqaer-a lawr, maqaer taq lawr. Aqjox aertaq nga. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf-euq lafkhoer yawqghaq navluf iqbax noeqpov-awr byaerdzaeni khoerlof-aer bi oe-euq mae. Nawmaf iqbax noeqpov-awr byaerdzae nar, Miqyaer nawmaf-anr guiqlanq yawdzanr biflaf taef-a laer Beqtuvluv maeqnaeq-euq mae laer boftaq-euq mae. Aer baebae-eu dawq-anr jov boftaq nga. Miqyaer aqyawf-euq zaqmar-anr bidov le-awr, nawmaf jawrgar yawbae bi oe-euq mae laer aqter baelar nga aqkaq Jarlif-anr lawr. Miqyaer aqyawf-euq zaqmar-anr bidov le-awr laer aer-eu heudawq aqduimaf aqkaq-euq gar nar dawqtsuif aqjox dov nga laer ngeur nar, aqyawf-euq zaqmar mq khoertav nae bi oe-euq gar aerkeuv mawf-eu maeqshi, bi ghofdaeflar-eu gar aerkeuv mawf-eu maeqshi laer maqghov shawlar nga lawr. Yawmuiq paq-aer aerkhawf ni aqcawq Jarlif-anr gui taq-euq deuq nar, zaqmar bidov, aqyawf-euq zaqmar bidov le-awr laer aer-eu heu, Yeqsur ghofdaeflar-euq gar aer-eu ta, Yeqsur ghofdaeflar gar, Yeqsur ghofdaeflar-euq gar aer-eu la laer, haeq heulof-aer ghovshaw nya nar nmr-aq, yawmuiq mae nyir deuq. Maqanr Jarlif-anr gui ngaejawr-aq, arcaev-aer ghovshaw lar-awr nae ghaq arcaev ya lar nya ngaq Jarlif heudeuq-eu lafkhoer-a lawr. Nawmaf laer boftaq mae-a lawr. Nawmaf-euq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq deuq, yawqha-euq iqbax yawqha byaerdzae-awr, nawmaf-euq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq deuq, yawqha-euq iqbax yawqha byaerdzae-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-anr laer aer-eu mae-a lawr. Yawqha-euq iqbax yawqha khar byaerdzae-eu deuq-anr laer aer-eu mae-a lawr. Teumae nyir deuq, aqduimaf mirtsaq khoertav tsawrhaq yaq deuq-aq, maqmr laeq haw-euq tiq ghaq maqjawr-a. Mrlaeq haw-euq tsawrhaq taef mae. Mrlaeq haw-euq tsawrhaq pyeuf gar nae byaerdzae nya-eu daefzir pyeuf gar Miqyaer geufmawf nga lawr. Aqmeq. Teumae, aqdui nae mrlaeq yaq-euq iqbax deuq mrmr-aer daefluf te siq laf. Byaerdzae maqlor. Yawqha-euq iqbax yawqha byaerdzae-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr, yawqha-euq iqbax yawqha khar byaerdzae-eu deuq-anr guiqlanq bif-eu gharduq, Sanqpaq Miqyaer-aq, aqyawf-euq zaqmar-anr bi ghofdaeflar-awr, nawmaf jawrgar maeqhu, maqngeur nar nawmaf-euq jawrgar miqter laer aer-a laq, maeqhu laer aer-a laq, yawbae laer aer-a laq lawr. Yawqha-euq iqbax yawqha noeqpov-awr, yawqha-euq iqbax yawqha khar byaerdzae-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr guiqlanq bibif-eu gharduq, Sanqpaq Miqyaer-aq, aqyawf-euq zaqmar-anr bi ghofdaeflar-awr, nawmaf jawrgar maeqhu bi oe-euq mae. Nawmaf jawrgar miqter bi oe-euq mae. Nawmaf jawrgar yawbae bi oe-euq mae. Aqkar dawq ghawqmya ghaq ghawqmya jeq ymr mirnae, ghovshaw nya dur-ar lawq-eu nav aernar, heulof-aer aertaq mae. Iqnan gar video-anr narhaq luf-eu ghaq jawrgar bi oe-euq mae. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr bi ghofdaeflar-awr, Sanqpaq Yeqsur Kali baqdanae aqdui-anr guiqlanq bibif-eu laer, aqdui-anr guiqlanq bif-eu laer, Zaqmar Yeqsur Kali aqdui jawrgar bi oe-euq mae laer boftaq. Aqmeq. Iqnan tsawrhaq ghawqmya ghaq guiqlanq laer aer-eu dawq heudawq-anr Aqkaq gar nar guiqlanq yawjanr laer aertaq nga. Manq gar nar kanrjir miqgaqlaq laer aertaq nga. Kanrjir miqgaqlaq arlawq. Kanrjir miqgaqlaq laer aer ngaejawr-aq, guiqlanq-anr bae aer-eu mae arlawq. Aqkaq gar guiqlanq yawjanr laer aertaq nga. Guiqlanq yawjanr laer aer ngaejawr-aq, manq gar naeq-aer dawqtsuif beugar-ir shaw mae. Guiqlanq yawjanr laer aer ngaejawr-aq, manq Jarlif-anr haw-ir nar, ကျေးဇူးတော် laer aer-eu mae arlawq. Aerkhawf heugar manq Jarlif-anr haw ngaejawr-aq, ကျေးဇူးတော် maqngeur-a. Guiqlanq pyeuf-eu mae, guiqlanq, guiqlanq. Aqdui-anr bifnaeq laf-eu jawrshar dov-eu jeq, aqdui-anr biflaf-eu laqkhaq caer-eu jeq, aqdui-anr biflaf-eu jaqlof dawrlof-eu jeq, aqdui-anr biflaf-eu daefmuiq daefdzaq lar-eu jeq, mrkar sarkar khoertav guiqlanq baw-eu jeq, aqdui-anr guiqlanq bibif-eu laer aqyawf-euq zaqmar bi ghofdaef lar-awr nae, nawmaf jawrgar maeqhu bi oe-euq mae laer aer-eu mae. Maeqhu laer aer nmr laf, jeqhu laer aer nmr laf, yawbae laer aer nmr laf, uqter laer aer nmr laf, yawqha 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 jov ngaeq laer geuf-awq. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur Kali ghofdaef lar-euq-aq, aqdui-anr guiqlanq bibaw laer mae. Sanqpaq Yeqsur Kali ghofdaef lar-euq-aq, aqdui-anr arpoeq bibaw laer mae. Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq-aq, aqdui-anr Sanqpaq Miqyaer ciqhuiq ciqgor mawf-eu mirnae, aqdui jawrgar bi oe-euq mae arlawq. Aqmeq. Guiqlanq laer ngaejawr, iqnan tsawrhaqzaq deuq-aq guiqlanq-anr gar hawbanq luf mae arlawq. Maqtsaq maqdawr gar jeq gaq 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 gaq-aer pyur gaf jav-awr nae, lo ghawqmya mawr jav, yar ghawqmya kawq jav, nymr ghawqmya nymr jav, daefmuiq daefdzaq-eu saqlaq deuq-anr bae, ur, Miqyaer-anr ymq nga laer hawhaw-aer, Miqyaer-anr ymq nga laer aer aer, khoerdeuq maqnar taef-aer caw tae mawf-eu mae arlawq. Yawmuiq par sharnoeq iqnyir deuq, naef Saqdaq pyurshuir bifnya laer aer-eu heu taqngae. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr bae murjur jur ngae, murjur jur saqsaq-euq dawq jov jur laf. Mirtsaq khoertav jav-eu pyurshuir myawqganq dawqtawvluf baf-awr Sanqpaq Yeqsur Kali-anr baf haw-euq mae arlawq. Nawr ngaq-anr uqduq tiqpov tanq-awq. Nawr ngaq-anr uqduq tanq nar, pyurshuir myawqganq heu dawqtawvluf ngar bif mawf-eu ghaq-anr bifnya ma laer aer-eu mae arlawq. Sanqpaq Yeqsur-anr arlawq. Iqnan mirtsaq khoertav jawr-eu saqlaq ghawqmya ghaq, Kalizaq ghawqmya ghaq, naef Saqdaq nae bif-euq pyurshuir myawqganq, naef Saqdaq-anr uqduq tanq-awr nae naef Saqdaq nae bif-euq pyurshuir myawqganq baf-awr nae Miqyaer gar mrluf ghawqmya jawr-eu mae. Naef Saqdaq nae bif-euq pyurshuir myawqganq baf-awr, naef Saqdaq-anr bae uqduq tanq-awr nae naef Saqdaq nae bif-euq pyurshuir myawqganq baf-awr nae daefdzaq-eu Lo yeur ghawq khoer yeur, mirtsaq yeur ghawq khoer yeur, nymr tsov ghawq khoer tsov, uqduq tanqnymr tsov ghawq khoer tsov, saqsaqnav mr ghawq khoer mr mae, naef Saqdaq nae bafnaeq-euq pyur khoer baf mae. Yawguv lar paq ghae dae nyir deuq, yawguv lar paq ghae, cirtaef guv lar paq ghae mq-a. Teumirnae gaq-euq nyir deuq, guiqlanq laer aer ngaejawr-aq noeqlaeq nmr. Pyur jav-eu saqlaq deuq-anr taev taq haw, lo jav-eu saqlaq deuq-anr taev taq haw, pyur pawq bae turjawq-eu pi nae can-eu saqlaq-anr taev taq haw, saqsaqnav ghawqmya mrnya-eu saqlaq-anr taev taq haw. Khoerdeuq nae mr-euq khoer mqmaq byav-ir daef-eu jeq-anr zamaeq lor laer aqmar kaqnya-eu loq mae. Iqnan tsawrhaqzaq deuq-aq, naef Saqdaq nae bif-euq pyur baf-awr nae saqsaqnav mr mr-aer, pu ghawqmya pu mrnya taq-awr nae, pyurshuir ghawqmyani mrjav taq-awr nae Miqyaer-anr zmq nga laer gawr haw-eu mae. Saqsaqnav yawr mrjir nga laer gawr haw-eu mae arlawq. Sanqpaq Miqyaer-aq tsawrhaq hawlof-aer maqhaw laer heu hmq bi noeqtaq mawf mya. Sanqpaq Miqyaer-aq tsawrhaq hawlof-aer maqhaw-a. Sanqpaq Miqyaer hawlof-aer maqhaw-a tsawrhaqzaq. Tsawrhaqzaq hawlof-aer maqhaw-a Sanqpaq Miqyaer-a. Heu hmq-aq tiqjawr-iq maqngeur ni noeqtaq-awq-a. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tsaqni yawmuiq paq-aer bijawr geuf mawf mya de. Yawqghaq navluf Sanqpaq Yeqsur Kali-aq ghofdaef lar-euq yawsanr pyeuf mae. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq baqdanae aqdui guiqlanq bibaw gharduq Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq mae. Aqduimaf Jarlif tiqdeuq-anr par hawle kar-eu. 1 Gawrliqtu yawhuiq 15-anr aqduimaf hawle kar-eu. Yawzaq 13 nae aqduimaf, yawzaq 12 nae aqduimaf gui ngaejawr-aq, aqjox yamawr nga laer ngeur nar, Kali ghofdaef lar maeq laer ngamaf dawqmaeq maeq-eu, dawqmaeq maeq nar, shir-euq tsawrhaq maqghofdaef lar laer nawmaf tiqpav na deuq aqjeq mirnae aer te. Mirtsaq khoertav Yeqsur Kali ghofdaef lar maeq laer, Miqyaer gar mr zaq ghawqmya ghaq maeq gar, Yeqsur Kali-aq maqghofdaef lar laer maeq-eu ghawqmya jawr mae. Yawbae ba aerkeuv maqde. Yeqsur-aq maqghofdaef lar-aq, ngamaf yawkhav-eu kanr yawqha lanr deuq nae baf hoeq le-a laer bimaeq-euq pyur bafnaeq jir ghawqmya jawr-eu. Iqnan mirtsaq khoertav pyur bafnaeq ghawqmya jawr-a taef-a. Pyur khoer baf-awr nae ngaeqngaeq-aer kharcan gar Miqyaer gar mr tsawrhaq nga laer taqhaw. Heu hmq nar saqtiq bi taq mawf mya. Aqyawfmaf baflof-eu pyur khoer aqsurghaq naeq-euq nga laer maqsiq dur mirnae, nawmaf. Teumirnae aqnyir deuq, Miqyaer mawrluf mae de. Aqjeq laer mr-awq, Miqyaer mawrluf mae, tsawrhaqzaq mrluf-aq. Iqnan tsawrhaqzaq deuq nar, pyur-awq naef saqdaq nae bavnaeq-euq pyur baf-awr nae can-eu saqlaq miqnan taef-aer caw tae-eu ghawqmya jawr mae. Ghawqshar shaq-aer mae gar caw tae-eu heudeuq dawr, ghawqshar shaq mae. Aqyawfmaf nar aqjeq ghawq mr mae arlawq. Aqyawfmaf nar yawguv lar paq ghae mae arlawq. Yawryaq bawkhov dmr taq-awr nae-euq, yawryaq-euq-anr cae daef-eu mirnae, or yawguv lar paq ghae. Kae heu kawv-a taq-awq. Yawzaq 13 jawrpar boftaq nga ngeur nar, shir-euq tsawrhaq maqghof daeflar nar, Kali khawf ghof daeflar-eu maqngeur-a. Kali maqghof daeflar-euq lawnmr-aq, ngamaf dawqmaeq maeq-eu heu yawngaeq mae. Nawmaf jan-eu khawf yawngaeq mae. Sharnoeq sher gaq nyir deuq, Yeqsur Kali teu maqghof daeflar-euq lawnmr ngamaf Yeqsur-anr jan-awq kakhof jeq-anr za mae. Yeqsur Kali jan-anr hageuf-awq maqbyav-ir daef jeq-anr za mae. Yeqsur Kali jan-anr nae hageuf-awq mq khoertav jawrkhar za mae. Yeqsur Kali jan-anr hageuf-awq sheuqbur lanma mq paer-ir mae laer, maqbyav-ir yadaef mae laer maeq-eu heu tawv yawngaeq mae jeq arlawq. Yeqsur Kali maqghof daeflar-euq lawnmr-aq khoertaef maqngeur-a siq. Yeqsur-anr jan-awq kakhof jeq-anr za mae. Yeqsur-anr jan-awq mq khoertav jawr mae. Yeqsur-anr jan-awq maqbyav-ir yadaef mae. Yeqsur Kali-anr jan-awq Miqyaer-euq zaq pyeuflar mae laer maeq gar yagaq-awr nae janlar-euq deuq jan-eu jir yawngaeq mae laer aer-eu mae. Yeqsur maqghof daeflar-euq lawnmr-aq, aerkhawf Yeqsur ghof daeflar-euq baqdanae Miqyaer-euq dawqkawq maeq-eu deuq khawf guiqlanq bawlar-awr nae, Miqyaer-euq dawqkawq yagaq-awr jan-awr nae hageuf-eu deuq khawf guiqlanq baw-eu mae. Aqmeq. Aqduimaf lafov par hawkaq-aer kar-euq yawzaq 15 jawrpar boftaq nga laer-awr ma. Khoertaef-aer maqngeur-a siq, ngamaf-aq Miqyaer-euq garkawv maqtsaq maqdawr gar sarkir kaq-euq mae. Yeqsur maqghof daeflar-euq lawnmr-aq, Miqyaer gar mr zaqdeuq Yeqsur-anr jan nar kakhof-eu jeq-anr za mae. Yeqsur-anr jan nar yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar mae. Yeqsur-anr jan nar tsawrmuiq tsawrshawr pyeuflar mae. Yeqsur Kali jan nar maqbyav-ir daef-eu jeq-anr za mae. Yeqsur Kali jan nar siqbur lanma mqpae ya maqbyav-ir daef lafkhoer Miqyaer-euq nymr-aer jawrler mae, Miqyaer-euq zaq pyeuflar mae laer maeq-eu heu maqtsaq maqdawr gar sarkir kaq kaq can-eu mae jeq. Yeqsur maqghof daeflar-euq lawnmr-aq, aerkhawf Yeqsur ghof daeflar-euq mirnae aqdir aqmar pyeuflar-awr nae guiqlanq bawlar-euq mae. Arpoeq bawlar-euq mae. Haleluya! Miqyaer guiqlanq-anr tiqghaq lof jaceuq kar-eu. Lafov par gui-aer kar-euq, aqjeq mirnae aernar, Miqyaer Kali-anr bighof daeflar-euq mae laer ngamaf Miqyaer-euq garkawv sarkir kaq-eu ma. Aerkhawf, shir-euq tsawrhaq-anr aqdir maqbi ghof daeflar nar, Kali-anr khawf aqyawf maqbi ghof daeflar. Shir-euq tsawrhaq maqghof daeflar-eu lawnmr-aq, Kali khawf ghofdaef lar-eu maqngeur-a. Kali maqghof daeflar-eu lawnmr-aq, nawmaf jan-eu khawf yawqngaef-aer pyeuf-awr, nawmaf-aq, nawmaf-euq iqbax lafov jawrluf-a siq. Yawzaq 16 nae 17 lafkhoer boftaq nga. Yeqsur Kali maqghof daeflar-euq lawnmr-aq, nawmaf Yeqsur Kali-anr jan ma, Yeqsur Kali-anr hageuf ma, Kalizaq ma, Miqyaer-euq zaq ma laer aer-eu deuq jir iqbax-euq lafov jawrluf-a siq jeq. Yeqsur maqghof daeflar-euq lawnmr-aq, aerkhawf Yeqsur Kali ghofdaef lar-euq mirnae, Yeqsur Kali-anr kharjan-eu tsawrhaq iqbax-anr buq-ir-awr tsawrmuiq tsawrshawr, yawtsaq yawdawr, Miqyaer-euq aqli aqbur pyeuflar-euq mirnae, Miqyaer-euq nymrkhanq-anr mae jalar bof-anr, iqtanq sur saeq-ir-anr, bafkawr ko-anr bof-anr jir-euq mirnae, mq khoertav aqdui-euq gharduq Sanqpaq Yeqsur jawrzar lavsav muiqdui dui luf bae de nyir deuq. Aqmeq. Miqyaer guiqlanq-anr tiqghaq lof jaceuq kar-eu. Aqjox par boftaq nga laer ngeur nar, khoeruqtaf Kali lafkhoer shir-euq tsawrhaq deuq khawf piq-ir byov-ir jir-euq mae. Yeqsur Kali maqghof daeflar-euq lawnmr-aq, Yeqsur Kali lafkhoer shir-euq mae laer bofbof-aer aqduimaf lafyaq-anr bofbof-aer duqpanq-eu khoerdeuq tawv piq-ir byov-ir jir mae jeq. Aerkhawf Yeqsur Kali ghofdaef lar-euq baqdanae, Yeqsur Kali-anr jan-awr nae shir-euq, Yeqsur Kali lafkhoer yufkhav maeq laer aqdui nae bofbof-aer duqpanq khoerdeuq dawqtawvluf guiqlanq baw nae arpoeq baw-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Aqmeq. Miqyaer guiqlanq-anr tiqghaq lof jaceuq kar-eu. Yawzaq 19-anr jov par boftaq nga. Aqdui daef, aqdui yawdaef daef ngae taef-aer Kali lafkhoer noeqtmq khar za lawnmr-aq, aqdui-aq, tsawrhaq dawqtawvluf navmaqtser ghawqshaq gaqlar paq-aer ghae-eu deuq mae. Jarlif-euq can ghovshaw lar mya lor nyir deuq. Aqdui yawdaef daef ngae mirtsaq khoertav taef-aer noeqtmq-eu jeq baw lawnmr-aq, ghawqshaq shaq-aer ghawqshaq gaqlar paq ghae-eu tsawrhaq maqjae aqduimaf. Aerkhawf aqduimaf yawdaef daef ngae taef-aer noeqtmq-eu jeq baw-eu tsawrhaq maqngeur. Aqduimaf noeqtmq duq mq khoertav Sanqpaq Yeqsur aqdui-euq gharduq jawryar lavsav luf mae. Aqmeq. Kalizaq ma laer myanr taq-euq armur ghawqmya jawr-eu mae. Mq khoertav maqjav. Yeqsur-anr jan deuq mq khoertav maqya jawr-a laer maeq-eu ghawqmya jawr mae. Yeqsur-aq Miqyaer maqngeur-a. Miqyaer-aq, Yeqsur-aq tsawrhaq-a. Tiqhaeq nar Yeqsur aqmqtav khaer-a laer aer maeq ghawqmya jawr mae. Maqngeur-a de nyir deuq-or. Yeqsur Kali-aq mqbae mir bae-eu sanr. Yeqsur Kali-aq yawqjeq navluf-anr bae-euq tsawrhaq, yawqjeq navluf-anr bae-euq ghaq. Shiqshaq jir paw tsawrhaq tiq yar byan lof-aer, saflar paw Miqyaer tiq yar byan-eu tiq ghaq, Yeqsur tiq ghaq maqnga maqjawr-a. Aqmeq. Yeqsur Kali-aq bae-euq yawsanr mae. Yawbae ngae nanjir aqduimaf aerkeuv ma. Yorhaq yawhuiq 1 yawzaq 1-anr aqduimaf hawkar-euq tsawrhaq ghawqmya ghaq Miqyaer-euq dawq-anr yawmuiq-aer maqjan coer-a. Ardanq bae ngae nae dawq jawrluf mae. Dawq khoer-aq Miqyaer naeq-aer jawr, dawq khoer-aq Miqyaer mae laer aertaq mae. Dawq khoer-aq tsawrhaq-anr aermawf laf, Yeqsur Kali-anr aer-eu mae arlawq. Aqmeq. Yawzaq 2-anr 3 mae, aqduimaf par ngawq jawr aqjox yamawr nga laer ngeur nar, dawq khoer-aq ardanq bae ngae nae Miqyaer naeq-aer jawrluf-eu mae. Kharjawr kharjav-eu dawqtawvluf aqyawf nae baetaq-euq mae. Khar baetaq-euq dawqtawvluf aqyawf nae maqbae-euq tiqjeq-iq maqjav laer aertaq-euq mae arlawq. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq bae-euq yawsanr pyeuf mae. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq bae-euq yawsanr pyeuf mae. Heudeuq taef-aer gui nae maqsiq lar siq, Yeqsur-anr aermawf-eu nya laer. Aerkhawf, Miqyaer-euq dawqkawq dzawgeuf lof deuq-aq, Yeqsur-anr aermawf-eu nya laer siqnya taef-a. Yawzaq 14-aer aqduimaf par-awr sher, dawq khoer-aq siqyaq jir pi-awr aqdui naeq-aer jawrle-euq mae. Dawq laer aer-eu khoer-aq, ardanq bae ngae nae Miqyaer naeq-aer jawr, Miqyaer mae laer aer-eu mae. Dawq laer aer-eu khoer-aq, yawqjeq navluf-anr bae-euq yawsanr mae laer aer-eu mae. Dawq khoer-aq siqyaq jir pi-awr aqdui naeq-aer jawrle-euq mae. Siqyaq jir pi-awr mirtsaq khoertav jawrle-euq aqsurghaq, Sanqpaq Yeqsur maqnga lor. Ngeur mae arlawq. Aqmeq. Tormar-iq Yeqsur-aq bae-euq yawsanr mae. Yeqsur-aq ghofdaef lar-eu yawsanr pyeuf mae. Sanqpaq Miqyaer-aq, yawqha nae mrlaeq sarlaeq iqbax deuq dawqtawvluf byaerdzae-awr nae, yawdaef khardaef-eu tsawrhaq deuq-anr guiqlanq bibif-eu laer aqyawf-euq Zaqmar Yeqsur Kali bi ghofdaef lar-awr nae, aqduimaf jawrgar miqter, aqduimaf jawrgar jeqhu, aqduimaf jawrgar yawbae, aqduimaf jawrgar bi oe-euq mae. Aqmeq. Aqdui-anr guiqlanq bif-eu gharduq pyeuf mae. Tormar-iq Sanqpaq Yeqsur Kali ghofdaef lar-euq gar tafler-eu guiqlanq yawdzanr deuq za-eu tiq ghaq sar-iq tiq ghaq pyeufluf laer, iqnan Yeqsur ghofdaef lar-euq garkawv-anr tafler-awr ja sawr-eu heugar naqkar-eu.